wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Bu ya sudah nyempat hadir di pertemuan kita bulan ini, pertemuan peningkatan kemampuan keluarga atau P2K2. Ya. Jadi kita nak membahas modul pengasuhan dan pendidikan anak di sesi 4 Bu ya. Sesi 4 itu membantu anak sukses di sekolah. Jadi membantu anak sukses di sekolah itu kita tuh sebagai orang tua itu kan sangat perlu ya pendidikan anak usia dini ya. Jadi tugas kita sebagai orang tua itu memberikan fasilitas pendidikan untuk anak dari usia dini 0 sampai 6 tahun. Jadi walaupun PAUD itu tidak diwajibkan, tapi sangat penting untuk anak Bu ya. Nah, aku juga nak nanya Bu, manfaat mengikuti pendidikan anak usia dini atau PAUD. Menurut Ibu itu penting atau tidak Bu? Penting. Apa Bu penting Bu? Biar mendidik anak agar bisa banyak temannya, terus bisa belajar Ya benar. di sekitar sekolah. Belajar pengalaman lah intinya. Iya. Nah, Ibu tahu enggak Bu? PAUD itu tuh kan ada banyak Bu ya. Nah, di sekitar Ibu banyak enggak Bu PAUD Bu? Di sekitar rumah Ibu, sekitar lingkungan Ibu Ya ada lah, 2 pasti 2 tuh. 2 atau 3. Dulu anak Ibu PAUD enggak Bu? Dia langsung TPA. Oh TPA juga sama Bu. TPA PAUD yang memang dianjurkan karena itu penting buat anak ke jenjang sekolah dasar. Nah, di sini Bu ya, manfaat pendidikan anak usia dini. Di sini kan ada nih, misalnya untuk anak itu akan terbiasa menjalani rutinitas di sekolah, jadi lebih disiplin, bangun pagi, ya kan? Nah, terbiasa mengikuti aturan. Biasanya kan di PAUD atau di TK itu ada aturannya Bu. Nah, anak tuh kalau sudah dididik sejak dini itu sudah punya ini dia bekal kan untuk ke sekolah ke tahap berikutnya. Jadi dia sudah punya tanggung jawab, bisa bersosialisasi, lebih banyak ketemu kawan yang baru, tidak hanya di rumah kan. Apalagi untuk ibu-ibu yang sibuk, yang begawe. Nah, jadi anak itu sangat penting Bu untuk dimasukkan di pendidikan usia dini. PAUD, TK, Bu ya bisa juga taman posyandu atau tadi taman bermain kayak gitu ya. Posyandu bukannya untuk itu. Apa Bu? Kalau posyandu itu bukannya untuk itu. Ada taman-tamannya Bu. Kan di sini sekolah itu kan bukan untuk belajar Bu, tapi lebih ke bermain. Karena cara anak belajar itu adalah dengan cara bermain. Gitu. Karena bukan berarti masuk PAUD itu harus belajar ini itu. Karena dia dengan bermain Bu ya, anak-anak bermain itu kan bisa mengasah. Permainan itu kan banyak jenisnya Bu. Nah, disitulah letaknya Bu. Ngapa kita sangat manfaat pendidikan itu untuk anak usia dini. Bagi orang tua juga kan bisa berbagi pengalaman sama ibu-ibu yang lain, terus punya waktu melakukan kegiatan rumah tangga. Misalnya anaknya sekolah, ibu kan bisa masak atau bersihin rumah, ya kan Bu ya? Bisa begawe kalau yang sibuk begawe. Jadi anaknya juga aman dititipkan di sekolah. Bisa dipercaya kan guru-guru di sana. Ada yang nak ditanya Bu? Kiat-kiatnya apa biar anak semangat belajar terus? Nah, kita sebagai orang tua ngasih motivasi Bu. Ngasih motivasi seberapa penting sekolah itu biar anak juga semangat. Jadi dari orang tuanya dulu ngasih semangat biar anaknya juga semangat untuk sekolah. Penyampaian juga harus yang baik Bu ya, nggak boleh tanya anaknya malas sekolah, itu cari tahu dulu ngapa dia malas sekolah, pasti ada sebabnya kan. Jadi tugas orang tua itu kan harus mendampingi anak. Kalau misalnya
apa ya, istilahnya tuh harus tahu dulu di sekolah, harus kenal guru-gurunya yang ada di sekolah. Jadi kalau misalnya ada apa-apa yang anak misalnya malas sekolah, itu jadi bisa ngobrol sama gurunya, cari tahu ke gurunya, ada apa bu, kenapa anak udah gak sekolah itu. Terus juga kan sebagai orang tua kita juga harus dengar keluh kesah anak. Misalnya anak cerita, terus kita juga harus peduli. Setelah anak pulang sekolah itu kan, apa nak, bisa ditanya kan, apa kegiatan hari ini di sekolah, sama mana sama kawan-kawannya, ada tugas apa, bisa tidak dibantui, nanti ibu bantui kalau ada tugas, kayak itu kan. Jadi lebih mendekatkan diri kepada anak. Jadi kita juga tahu kan anak-anak itu tuh kayak mana di sekolah gitu. Itu juga bisa mengakrabkan diri antara orang tua dan juga anak. Ini tugasnya bukan untuk ibu ya bu ya, tapi bapak juga berperan penting ya untuk tumbuh kembang anak. Apalagi manfaat pendidikan anak usia dini itu kan tidak susah ya, apalagi di kota kayak kita ini kan, pendidikan PAUD sudah banyak di mana-mana juga. Terus juga kayaknya udah ada mahal ya kan, ibu kan tiap bulan juga alhamdulillah sudah dapat bantuan, bisa lah disisihkan uangnya itu kan, uang bantuan PKH-nya untuk pendidikan anak, karena pendidikan anak itu kan wajib bu ya bu ya. Jadi dia ke tahap selanjutnya itu bisa bersosialisasi dengan baik bu ya. Ada yang nak ditanya bu untuk di sesi ini bu? Kayaknya cukup Ya bu, sudah cukup jelas bu ya. Ya. Jadi makasih banyak bu ya untuk hari ini pertemuannya kita selesai sampai di sini. Mungkin bulan depan kita lanjutkan lagi untuk ke modul yang berikutnya. Lebih dan kurang saya mohon maaf bu ya. Saya akhiri dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi